Ebintu bunabono mbabwate esukali kurwasa che company au obusi bw'engano amavuta y'ikimini kurwasa che company au amajani kurwasa company lya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwasa company lya MRM aywale ayechi size au nabiko ne chirangi au mkonya bali black sheets egati bintu binde vinge inyura nka mbabwato mukari obunje bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukari wa forklift asibigo mukari wa which customer care buri obwibirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga aseligurira mu buko asamange totalere asnisemo cha Ouru complex eyiranga namagacho Safaricom mwigo no tukutuka sakro ku JM Towers angina credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgo transact number chabo 0111 161 500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Margova engio mwanchumu ligerelia andonsia soto bwaterete ekeronde no kwigena nigo Jumatano yago yabeirengia ekerochoragire chinsa ibere aseli tukeliga lyechitariki 15 asomotienyi ogatano na kabiri umwaka yo karibu sana ase kiunga chinsa ibere elionkomanye ayitwabere togo kwaleganeria asemeze yotemangana maya asenchira ereyo boikerano Wilson Makori nere tokubwaterana kurugali asensemo yebimanyererio na inchengo kwa yaletera nigo nkoro kwa Ruth Kemunto nayo mwanchumu ligerelia ogenda tugutubwate ase mitandao yetu ya Facebook na bigo YouTube na Getembe TV karansoike elionkomanyeyemo aseyemo kurugaiga Getembe TV unabeire kagwateka. Mwanchumu ligerelia togo chake kiunga chinsa ibere asenchira yobwikiranu korwa sekta yechisemi omuwaziri wechisemi musike Julius Migoso gamba nigabere kagotebabuna nigo chibesa chabere chikobwatokwa ochiase university ne Tibet elikoene kibuna amasomo nkogenderale asenchira ere yobwikiranu gukwana litukula rero korwa ase Senate nonye nabo nigo abere kagotebabuna nonye chibese chabere chikobwatokwa university chinyinge amone Tibet nigo chigendrete gutwara umuchando bwokuburo gwechibesa egento abere kagotebabuna nigo eserikali egendrete gukeligereria asenchira yobwime elikone kyo muchando yo ngo chigikoro mwerio na masomo tarigo chigoturubaniwa ase university ao Tibet. 2019-2020 there was a rise of a deficit of 2.5 billion. So and the next financial 2020-2021 4.8 was disbursed. So what happens to this deficit? Because it was, for example, 2019, 2.5 billion, and we are in 2025-2026. So what happens to the deficits? We have realized that many students do not even know that they are supposed to benefit of scholarships, and therefore many are staying at home because they cannot apply for TVETs because they are worried of the school fees. We have a challenge with the universities.
We have been able to cross-examine quite a number of them, and I can say that most of your principals and a few VCs are doing well, and a good number of VCs, but we have a few VCs whom this committee shall be making very serious recommendations, because we have a lot of theft and plunder of public resources. Including yesterday, we had a university that cannot be able to explain how some funds were used where. We are working towards increasing the enrollment. We've requested for more resources, but we are also doing our own A&As in terms of commercialization of what we have in order to support our institutions. There are institutions like Kitale that has a garage and they are doing very well with it. There are many other ones that are doing bakeries, the others doing milk, the others doing packaging, depending on the niche that they are doing. I think Chuka is doing oil. Yes, Chuka is doing oil. This is the latest. I was supposed to go there last week, but I didn't manage to go. But the institutions are coming up to move away from the exchequer, because now the exchequer cannot 100% support these institutions. Togo tigana nayo umunyakerugo w'ikigancha kya NGCDF imeyaburabu Dennis Rosana nigo litukuria rero abagakora mu ruberio bugusangiriria ebirengererio ime ye ward ye Nyansiongo amonesise elikoene kibuna abananchi bonsi ngo bwataranigo bale ase omuruberio gukwana nigabereka gwasyo lebuna omuruberio yoiga nigo bwate ekerenga kyo gwikiraniria abananchi amagenderero inse ye kigancha kyo egento abananchi babere bako kera na goteba buna nigo erebiya banyareko babakwenyorera amagenderero anene asorgongoruo muriketo Polycarp nero twaliganiria orobotyuru umuruburiye igabo gusangirira ibirengererio nanene kurwa abananchi ili kubatoka alibaragani banyareko bagokorerwa insireke kancheke kya NGCDF kurwa Chibunge nigo okusangirirwa magega y'emyaka ebere buriyo igabo nyareko bagokorekane meye bunge yiga yaburabu ase chiwadi chiriache esise amaniria Nyansiongo nigorawa amuno munyakerugo bw'ekiganche kigakurwa asitinse chiga chebunga ya burabu Kansula Dennis Rosana. Public participation nelinga serikali nerwete lichiko inga after miaka eyebere twande twaje twaboria abananchi nga inginande batagete ebintu batotebeti last time byonsi ipi twabikolire lero twanda ko confirm babiro batwabisoma byonsi bateba nga byakoliru ande bono lero ngo twabale ebinde egera tokobwati bagolika according emejandere institution yeyo onye ne school ebagolika nga ingi batagete number 1 number 2 number 3 na intu twaligereri twaranga ngerigikere bwangu Rosana niganyara ko bagakwerera anene sector kiri abananchi kurwa sinse mechigo kubatikana mu nebirengereri biga byanyara ko bigosangirirwa baganeti abayikiranirwe asubega bwatuka alia abisega yanyara ko bagakora kurwa samatuko amagega mono mnatwalenge moino intamoni egento mono bagwanira mono na mangana education muna bono chi toilet school jinyinge njibuga di toilet muna mwarra alia ensoko primary imepira yanspiko tumeke stadium abantu bagotumia jicho je school igo muna bona alia bayibuli mbato request to baroserie toilet ingi ya kabisa ande ba propose torosi 8 do emirango ene korwa nene kormuino gaiga boy gomba singatia mangana security okoba yo bibi bwechiombe na ande bate balende bagiro mushimiwa Patrick Oserombu yamona segalia bako agenda ka fight egaja manga police station yenya igobono nore security ere buya kabisa bora bulero nture uno ngombe yaibirwe na botoroje nga buya bale ekimono na kibateba ande problem bavuga tene ya mache according to this school tokore gatari banyora macha tubaye jitangi elinde banyare ko babuya nigitambugira korongana muna bali abikirina eli ko batoke birengeri byabo banyare ko bakogokera kugendera kubolia egiganje kya kugendera gusira amagendero alia alinse yabisyejiga igora wonde goteba mbuye genderete egasimbuye genderete lakini ngalero twaja public participation egentungire na asomire kemo na chibesa chinyinge echire security na education. In public participation, wananchi wanafaa wachitokeze almost 100% because when they are being involved, they will take care of the projects which are being initiated by the MP of Borabu. Iginko reporter yegetasini kya wanchete kiagetembe kuruiga imeye bunga ya Borabu inchin Polycarp. Okara.
Biamono murikirito Polycarp Kara asoroboturu ekeroto gosuka busyo litukolia lero ase chiwodi anene isano ime ye bunge ya Kitutu Chache South nigo ime county ya Kisii nigo abisi yo mujumbe umuske Anthony Kibagendi baba bagutwara umuroberio bogusangiriria ebirengererio korwa ase abananchi au igoro ya magenderero anene ye budget yo mwaka w'ekiri 2025 nibere okwana n'umunyakiro gobo Alphonse Onsongo nigabaga kwerera obuya bokoleta abananchi amo erikomanya okugani babwate nawe gokumanya ekibaganiti gokolerwa buna amagenderero muliketo dipona asanya noroboturu asowime Kere budget yo mwaka asikigancha kya National Government Constituency Development Fund nigo anene gikurigereria amagenderero ao asebinyoro aso mwaka yoiga w'ekiri 2025 no mwaka w'ekiri 2025 nigabisi yo mujumbe o Kitutu Chache South Mosque Anthony Kibagendi batwara ebikaro gwetania bitano ime yebunge yo gusangiriria amaoni y'abananchi igoro y'amagenderero anene ali abaringete asebunge yo ase budget yo mwaka yoiga jengoro kujansi magata isenda ikirane yalda nyanguru ilan eskuru kioge igere ase nkogamba naende egento ndairane biya somugambyo yo minto Kibagendi biya ko batomagocha mumanyo bakomuto bwate egente getangani yasa tokoraye stima twanyorire biya mono buna mwateba amache buna mwatatebi tuatebire mbia mono yabera umoroberi umuya abantu bamiento babera bakurubirengereri byabo naende yabera mugoko manna singenjo kirenga gitwabera toko rubirengereri ebintu tukubolia iga ase godieto ngoja bire byekerana igo togwakira umujumbe to mwishime Anthony Kibagendi ngambia mono ase merme agenda tokotokorta ase constituency maiga yaba menya baiga ko murobeli yoiga okoboko ibikare biga nigo byaragwa no mo chairman OCDF Alphonse Songo oyiboigo oeranga aso wikirana gwikatiba na bire byakwena na alibaga lyokonyora ebirengererio by'abananchi anene Kibaganiti gokorerwa litangani era twale wetara unda awards kubatkaneli chiko lilule se under NGCDF Act togwete kusangiria maoni kurwa abananchi on the priority areas pataete kokonyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. But any project which we implement lazima usiki authority kurwa abananchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects ya NGCDF. Ese mono gusanga amaganyo ao niko bano baruo kubolia gochesa bana siasa otiga koleta chisegi chiage siasa anene aso utumika basaibobe nakubolia nga tigabana nalibaga gochesa bananchi banyoro bosibole wogochora barayi babo entokende kaki mware gwanja asobo gambyo gotobwate tiga konya go toma bamurago cha segi ese ngakie moko ligichukura toeri bagari ya ntoma etomonto togochora kurega sebunge ya Kitutu Chache South ime county ya Kisii ile ni ngonkoro kwa Dipon asanya Biamono umurikito Dipon asanya aso gutwariganiria oroboti orutogo tigana nayo na gusuka guciase oroboti ronde litikulia lero egati abasaye kurwa asanene county ya Nyamira nigo baba bakoleta ogoturubana aso muyiga usomoroberio oyolenge bokwena na chiratiri guciasa abalimi anane abubale ase etundubali ya Kiendera inse ye factory ya Sanganyi ase bono balenge kwena na chiratiri guciase abalimi abo umurobeli orenge kora unere oyo kuriye kirugo cyo basenata imeye county ya Nyamira Jeremiah Migosi asabasa abange baba bagutigirwa chingoma chintindi no mwele yo kurusiwa asenseme yugo kwanekerekyo nigo abalimi babeire bakwimurunganiria egekorekyo nago kirage kiara nakuboli bali bonse bagendete koleta chibura buru ko irangora asekeribuna nigo umurobeli oyo orenge gochikokonya abalimi abange anane balia bakwiberwa chikilo cyabo ase chitundu bali wekamuna toko gendembeo nigo boteneneri
bwetundu bali eyu gusini kubateneriwe factory ya Sang'anyi butarabwatoka roboti rondi rwansi kubwatekana nege kolekyo. Bono rero bona batara gitabato tomeira abantu bakariko gose ne gihundi. Gihundi ekibana cyarenga ari seite bunyari bari keumbu. Bono rero agire kendera. Bono gihundi ekyo kigabatara gitanana munyakaro gobwa batara gitakani gupi. Tigatobe na migosi bunatoro. Wero maseneta Nyamira County. Naichanire. Mwase itomwamwanya getinge. Isiko wegali safu asetundu bali yane yakendera paying center. Yabiro ko ichanie hokomu monekera toko ngatwatumiru chihuni mpaka isika stopi mechaya. Toko bolinga intumna bale minga yobo sibole bwaito bole. Ntoka netio bo sibole. na murayogo chaga igatuasabire egento tuasabire kamo omorembe oyo tomera korokerikyo gototomera chiguni buna ntwabanyina ashindo turorane yo kitendo twakiangire asare onye gotegerera pali tumekataye maneno gototomera chiguni mpaka isika ntino omorembe tokanetikira monto tigachenjira gochicha amangana ayoka nigosaba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani yakobwata abana mbalikolirara machani nakanu bana kwamenya gotumberu nyomba asita yochikoni bana igonto chande keti minto moroji embundo gendo batebinga migosi atenene baronge netoka no gabana tiga minto ntubuna baremi totenene boronge ekaro boremi nabukende gyansi nana abana nabasoma babogori chidigiri amari no litanga nintu omoshimwa migosi akoraki ototoma ko charaiga na kerato toma ko charaiga katotometi totekurwane baremi iga totoma tobareterera tiri motaretera tiri ono rende kinkoboria kitokwana nera tiri nki abasaja bande barabu bika kibese kibabwento koba moira bana bene kisukuru ne kibese bakwa murabaito baboda boda chiguni bacha abona boda boda anene kurwase sub county eri ya Burabwi menye county ya Nyamira nigo baganirigwe gutatume kwa bobe hamona barayi eri koleta chiburaburu gukwana umunyakerogo bwe sector yo inseyeri ya buri ya boda boda riders and owners Jairo Mogire nigaberega kugania barayi yabo wekirania abana inchi ya magenderero anene ase sector ya boda boda ase hayatananire no musangiririkano yo boda boda urabe abo ankyo ime ye bunge egentaganiri abana boda boda otangainwa ase nchirende yonsi elikoleta chiburaburu muriketo polikapo kara nero twaliganiria oroboti oru igati yabaharundi abayiga bechipikipiki nane bakosombera kurwase stage egurujinsa chaki jori kogenda sinsa chiri chesoge niko besokiri na kogendera kwerere mechandu bagendera ko bagwetera ase sektejiga yobosombi bana street rights inchiyo nande konyorore nga infrastructure bana chipara ase nale chitayo chire chingia eyato e challenge buna mabuta kina iga otogotumeka mabuta mange nande intubune stage ya isoge ntobwati nga siasa ende neregenda tekyagara koro monto na wate right yayo gwake kura mono egento gekoro kumuna amafuta maena atochandire sana korengana no basombi bweito igachinse mujagi chauri iga igaburagu bono nabo yarenge buyanga onyendirio okobwa esengenjo nonyene chipara enjirorore chinde kitararosi go chinde chiarosiri kubuya sero na arosi chipara mo inoga iga chikabe chinde boronge buya lakini rende egente getangania amafuta na arato jandire nigo bono babaganiria barayiko kinango sigasira barengane yiga nanene engana yejibara nabwo ngana yukina kwerigori lya mabuta amabuta buna menta ndokari konyora kende etobwato mochando monena sana ko baya mabuta ba serikali yari gwanje ira ninsake
egere na intu gosendo nyare kugendereria so bugimo igo asa abantu bari baganeti gosoa century ita barabara tobwate chi welfare na bogosoa egere enyago koinwa kimaisha egere togenda tokogekiagera obogima boniga bwakongire usanga boigo amo n'umunyakiro kurase subcounty ya Borabu osereta Jairo Mogire inze yeri habudimanyekana tabuna riders and owners nigo abasegetira abana bodaboda gwetanga kurwaso bosalya obo bwabere bokwenekibwa endokorengana muna here atebirenga abana bodaboda n'abantu bali abasera bodaboda ita staya na gutumika so bosalya sector ya ito ya Borabu ya itonga getera se enseme ya moyo morembe ngwana ko nga bodaboda ya tumekire gwatakio abarai bande ekie togoteba ntuta twabuge kana keumbu ininya mira ntwanja to morembe witini Borabu ntwanja to morembe asensemo yende nigo Jairo ahitangire kurasa umusangirekano yu orobeire abo ankyo yendo korengana nera atebire amangana nigabwe ntokobekwa kirario igoro yo musangirekano yu ingwede meeting ne taside y'abantu nga bodaboda ngo changirwere egento ngonya abantu baitu ba bodaboda ngagete obokurumi mwama yeto obokurumi bware ngo maiga ya 2020 indu daito ende gabo akogamba na barabu na boli account inde ya bodaboda ego changirunereri yabanga ngo tuomana tole asenjira yo gukorera Jairo nigagendera ko bagagusemya abibuli kwene kibona ngo balinda bali abana babo chingaki bali asomo tumokugurwa amasomo nabo igo asagenda ko bagusegeta bana bodaboda wetanga kurwase bikore byobusaria kera abana bajosieka gisukuru yongo saba molenda abana baito baiko buya mweweto boitimbole bune side ya Kisii county mono asa abana bakecinyaruka iginko reporter getasene cya wanjite kya Gatembe inje igongoro ko Polycarp okara Biamono murikito Polycarp Okara ase oroboti oru kubwatekana nebikore bingi byemerero wateka ase chiskuru ime ye county ya Kisii na baigense ya Kenya ngima nigo bono okubule kwabere gukubekwa asa babwatani kubwaterana erikwanekia ngokora bari umuchando yu ase chiskuru mwanasiasa James Atandi kurwase bunge ya Kitutu cha North nigo aberiga kubulia abaibuli na baigo kubwaterana muna bali mukwanekia umuchando yungo ikoro mwelio ase abereka gotababuna wetera somo chando yo nigo amasomo abereka kuirananse hanene kurwase bunge yo ya Kitutu cha North nonye nabo niga abereka gotababuna isekoba nigo okubwatera no kwaberego kwenekiwa niga masomo arachiko igenderera asi chiskuru neye magega yeskuru ya bwangoiga ya St Paul's Nyankanda ime ya monyerero kubwata umuriro igentu kyabetege koleta asalenene egondaga nianda kwanira mangana yechisemia se constituency yaito because it's a kurigereria a trend ya performance in school you go perform is not pleasing telingia we have also noticed that abana mbale chiskuru chinde twachakiri korore merero na Nyankanda Nyakeri the other day. I want to urge abanafunzi baito abalimu parents and all stakeholders ko make sure nga into what the discipline in school because discipline wo chakira kurunga torora abana baito ngambale disciplined to what is abalimu ne community to the responsibility yo make sure nga abana kitabi cyabo ne kingiye kire ekerongo kikobo mu bunge bugetutu cha North engo kiko focus mona gisemi number 1 engo kiko make sure nga education ne free especially in the beji basari to korora abarai bali babariro na bali bago photocopy amasakara mange batoma bayibulinga gana sabachi also chibu ne chimurikirwa marube ebinte bibyonse pi igongo jiko birusiororo elinde chibese chonse pichitagerwa kwa abana basome na chitoma school imeki day second schools absolutely free elinda abana baito basome tinuji goicholi bariboli amasakarari akobatoma chifu gokora ibintu gete ebitinuji gokora Buna henchire yemo yoko enekya buna enyagitari ya dispensary ya Nyabunge nebwa tabarai au bakugira nabo igo ekomiti eyue kura amache ase kinyorukiege chini imeye wodi ya itibo nigo yabakego chorobene litukulia rero uko na maiga yobo choriobu nigo MCA we wodi ya itibo muskela Max Square enana abereka gusaba baraya bubaba bagochorwa kubwaterana eliko enekibuna banainchi nkonyora barobo korelio boisaine nabo igo borobya kurwa ase chinsi
esemecho Fatgad Gisemba otwariganirie orobochorwa amatuko aberuka maega y'abananchi bekinyorekeiga kya egechini kwemurunganiria okuborwa kw'oburendi maega yetaya kwibwa asenyagitari ya Nyabonge nigo omo MC bwe wodi yo omoskela Mex Square unyanja abaire gakora omuyega wokubachora abarai abubarachi gotenenera enyagitari yo naboigo amache buna lituko lya rero nogochora ekamati yenyagitari iye konyakorani nyagetari mpaka abanyagetari bache nande barani alafu ne kamati ya mache bono chipodi echibere chiabere in place togosorora no mugaba na moskimu wa minyaribo omugaba na moskimu wa minyaribo gakigwe birero by'abantu bege chini nande tomuganeti amachapu ayakoraga kobeke nyagetarie nande achache bwe komonyene aye igore twaigwananire boigo tore tomugaba na mosinyaribo no mochumbe josi nyamoko ase abo bachorwa nigo na barabwo batebire bna kirambu ya mono ase abana inji bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonjora na inje ngo ba promisinga tingo chiko ba bekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bare ko pinga lakini boni ga tiga to bwaterane to kole gasi asobwamo ande torabe mono torabe to ko bwaterana no mo monsieur oyo le boni ga geti elinde to me kiswange nyagetari yakorire gasi elinde karoto korwa services kujwe saba na inchi ntoba toko unereri so toko babekera ebikwaso bindo byonsi tokoriye kinyumba lakini tokorega asieria mna tuachorwa ase bonzi asobomo ase ensemo yaye omugambi bwe location ya Itibo omanyika inde buna Pius Nyanaro nigo akwanira yaiga maega yobochori obo abaturete baito barema abanyumba 10 baito egasieri twateba ne tigoro yobosaria kamuranje etayeri goiketoke ero naende dimaete nga munyeruja asiri igo echega echaka korora nari turakonyane asere suntekere magendera taito oborabu nigo inyasao munyenoro chingaki echecho nigo abana inchi bekinyorekeiga basabirwe kurenda asayo anene kurwase etugo twetiriri chiko ng'ombe tebasa gotoka ase nyagetari ime amache atache rusiko eng'ombe gotoka ekinekeriero kia abanyakenyoro Hingo reporter Getembe koroigege chini egotoka emeye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba Biamono sana umuriki ito Fatgad Gisemba haso gutwaliganiria oroboti uru omuseneta we county ya Nyamira Commissioner Eric Okongo Mugeni nigabereka goichanira umurobori wa mache uyotari wikirana inse ye county ya Nyamira eligokonya abananchi abukwenyorera amache gukwana litikulia lero kurasa magacho ye bunge ye Senate Omugeni nigabereka gotebabuna niga orabo mweso munene guchasa abantu be county ya Nyamira baise kwenyorera amache hayo bagotumeka. Mr. Speaker, I don't know what happens in other counties, but I've tried to follow. For example, budgetary allocations for water projects in my county of Nyamira. Mr. Speaker, every project I've visited, the only thing that the governor does is to drill a borehole. Once he has drilled the borehole, and he sets, for those ones who are lucky, he sets a kiosk, water kiosk, in that particular borehole. That is the end. If you were to talk about value for money, Mr. Speaker, once you drill a borehole, you should connect water to homes. Civilization demands, Mr. Speaker, that we supply water to our women. When I go to Nyamira, Mr. Speaker, I don't want to see my women going to collect water from a borehole that is 1.2 kilometers from their houses. Mr. Speaker, I want to see my women in Nyamira donning a hairstyle like Senator Joyce. I don't want to see them carrying water buckets on their heads or like Senator Wakabubi here. We want our women to also make nice hairstyles and they draw water from piped water from their homes, Mr. Speaker.
That's when I'll truly say that devolution has reached our counties, Mr. Speaker. People who reside in the cities, they don't go looking for water from boreholes, wherever that is. They draw water from pipes in their homes. And that's my dream as a senator of Nyamira, that when we work so hard to send money to our counties, women should draw water, piped water from their homes. That's the only time, Mr. Speaker, we will say that truly now we are seeing fruits of devolution. Mr. Speaker, if you go through audit reports, year in, year out, you will see the auditor making disclosures that some counties are making expenditure that is unsupported. Nchomo rigereria asoroboti rwayo museneta bwi county ya Nyamira tonyoro mutimo komoke ase kionga chinsabere ngwera na tore ase gekagitari gitambe elio ngendere gukomanya tubasago sukale gendera kurigereria Getembe TV. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego nechirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyira nka mbabwato mukali obunye bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukali wa forklift asibigo mukali wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero dukumbodire ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchobosongo bakere simbotera seti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne aino munchile na nutagite kwa igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri guseti nsemo chinde ebe ni supermarket utagitekoreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event ao unabono eria catering egatie chinde twakere esimirero wetera asinamba 0143567165 gosin 0704765412 wigo nabukututalira asi chabizi chetu imeyo muchobosongo asamagacho Uhuru Towers mirongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya ubunchilibwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinekeunga kia mamagusi. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa
brand activation use emisangerekano ya cooperative egatie chirudisho chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero na bwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kegema eriri chunjukire irigo kwana nechinguru na bwigo likira bantabange nigo bwate chi DJ Janjere chi MC na bwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneje county chonsi imeyensi ya Kenya street yago tekababuna street endeyonsi chingaki ubunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimugwetera senamba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu nando mwanchumu ligeriria hasensemo ya kabere ekiunga chinsenye eliongendere gukomanya umunyakerogo bwe kiama gya Jubilee imeye bunge ya North Mugirango uyu nando ukoligia ekirogo kyobo jumbe imeye bunge yo umuske Isaac Atebe nigo abereka gwesokya na gukwanira igoro yo muroberio bwo chiko igora chia bische kiama gya Jubilee imeye bunge ya North Mugirango ukwana boigo nigo abereka nigo umuske Atebe abeire gakobaine keria baraibo onsi na boigo abana inchi asobwamo abo barachigwikirana buna nigo siasa kirachie gukolekana chio murembe ase chinsemechu asensemende nigabereka gukwanira igoro ya siasa chebunge yu ya North Mugirango bosio bobochorio bonene ubole bosio asagendrete kuboria siasa chio murembe kwenekiwa chinga kichonsi une chairman ya North Mugirango bonkubaligania abantu ba mintu mwensi balia mwanchi de Jubilee na hende kwaligania abantu bonsi muike igali ekerenyo sicho bisito chire na otogo chiguru moyego go chaka saine iguru cho bisichi nchibwate nginchu ko register abanta bange go chese party imirubiri ndi yonse yokubanga campaign ya president yetu Fred Okengo Matiang'i na hindi nao muranyora mangana ngayago chia ngaya kyabangire na hindi mirubi kyabwate guchosa abakenya n'abagusi na North Mugirango hindi bakubulia ikirugo kya ubuchumbe n'abandi bakubulia ibirugo byo bo MCA ose North Mugirango igo twari kubasaba nga mutubwatisie ikirugo ikekegende Jubilee ibirugo byonse pi paka bya mu MCA byendo se Jubilee naliyo Matiang'i nere agutwara chinguru chinene ekerago kobe president onyoranga naigirire ni abachumbe n'aba MCA bali bakumubwatsi bawo chokole emirimo hamo echama ya Jubilee ne yomurembe korra muri ne yeliruma likutamburuka buya libwato murembe unde bwensi uraganie korente buruburu ase umuyigoyo twamukaniri na hende tabasa korenta kiro muntu yorato eguribaga kwana mangana maya na hende turarie omurembe ose ensi yetu ya Kenya ne bunge yetu ya North Mugirango nimbolie kiro kyo buchumbe mwinyure naboletie 2022 mukanga chikura cha maskani na hende nabona aroche nga mwabwate ganga yokombe ko muchumbo ino mbakolere mirimo ebwenerete ndeke bishe amangana yechisemi achire nse ase constituency yetu ya North Mugirango ebinyo
Omukonyi bwa muraibu ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigagenderere kwegerera serikali na goteba nigo yabereke gukora magenderero asichi county chonsi 45 ime yense ya Kenya gukona kura Karen ekerabaga kumerana na barai au kurwase county ya Nandi Musiki Kindiki nigo boigo abereka goteba buna nigo serikali ya UDA egenderete kubeka maslahi yo mwananchi bosio na goteba buna wetera ase serikali yo ni gabanainchi kuruchinsemo ao bagendrete kogokero bokorerwe serikali na kuboria abaraye bonsi kubwatesia serikali ase kiribuna nigo erine kirengeki ya guchase abakenya. For the first time, I am very proud that in every county, in every part of Kenya, we have projects that we can talk about. Roads, electricity, water, markets, affordable housing. It was never the case before, because I have been in this space for a while, in the political space, but for the first time there is a deliberate effort to ensure every part of Kenya is reached. That's why you get the testimonies that we are receiving from some of our brothers and sisters from some parts of Kenya who had almost given up because they were never attended to. They've never seen tarmac, they've not seen electricity, they've never seen a modern market. But today there is no single county that has not been touched by the programs and projects of this administration. And we have agreed that there are a number of projects that require a bit of unlocking so that they can be accelerated. I want to give you my assurance that I'm going to follow through each and every of those projects with the relevant ministry, department, agency to make sure by the time I come to Nandi next week, God willing, we have attended to what needs to be attended from this space. The most urgent priority is to ensure the good work that the president has done is not wasted by political brokers and conmen in the opposition who do not seem to understand a single thing about any program, about any sector. You will sit with them, you will talk to them, you will listen to them, you will not hear them talking about what we need to do about our education sector, our health sector, except saying they will abolish the reforms that have been brought to modernize these sectors. Aseseme ya yumuraibu ya Kenya Daktari William Ruto nigo abereka goteba buna niga gendrete gukora magendero ase chinsemo ao nonye kagendrete gwakirwa matitiri hamuna barai bali bakwamiriria serikali na goteba nonye babeire bakumuruka marieta nigo arachikogendera gukora mirimo na goteba niga arachigusukya ensi ya Kenya guchiase birengo bindi gukwana litkolero kurwase nyumba y'oburai ya State House nigo abereka goteba buna asamatuka makari bosyo niga ensi ya Kenya irachiko egatiye chinse chiri chieteneneire. Na ndio mumeona nimekatalia mambo mengi kwa sababu watu wengi wanataka siasa ya kupigiwa makofi, siasa kidogo kidogo ya ambayo ni populist. Unataka tu unaongea tu mambo ambayo haina maana, na ndio sababu mimi nawaeleza nyinyi wana AFC, nikiwaeleza wa Kenya, nchi yetu hii ya Kenya, wakati wetu sisi, in our generation, tunaweza kutoa nchi yetu mahali ilipo sasa tuipeleke first world. Kabla hatujazeeka, tukiwa tu hapa, we can do it. Nyinyi mnanielewa? Yes. Nilikuwa juzi katika nchi ya Norway. Walianza sovereign wealth yao miaka 30 iliyopita. Leo sovereign wealth ya Norway iko na $2.2 trillion, the largest sovereign wealth in the world. Leo nchi ya Norway ni kati ya nchi tajiri zaidi duniani. Na walianza 30 years ago. Sisi pia vile nchi zile zingine zilivyofanya, hata China
Hii China mahali tunaenda kukopa pesa siku hizi 30 years ago ilikuwa nchi maskini. Nyinyi mnanielewa? So hii Kenya tunaweza kubadilisha na tutabadilisha. Just take it from me. Kwa mapenzi ya Mungu. Si ndio? Kwa miaka mitatu tumefanya mambo. Lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini? Lakini mimi nimekaa ngumu kwa sababu kwa sababu nchi haiwezi kubadilika bwana bila ya mtu kuwa mkakamavu. Sijui kama tunaelewana. Nabaigo kurwa seke ungachi gosori Harambee Starlets nigo baba bagukura amarigani abo aiga sense ya Kenya asibarachi kogenda ense ya Marismas ime ya France asibarachi egokolera amarigani ande eikeyemo elio bamanye kogenda ense ya Morocco asibarachi ekogosoreria chinkoyo chiabo cha 2026 Women's Africa Cup of Nations WAFCON ekemina nekyo nigo baigo kiracha ke chitariki 25 nemo omutinyu yiga mwakoyo Harambee Starlets nigo erachiko gosoria enkoyo ya entangani kegima amo ne timu ya Morocco ase grupu yabo muri kitu Wycliffe Tyson Manyara otwariganirio roboti uru kurwase kionga chigosori ase ekemerano kia Women's World Cup of Nations WAFCON kirachiko chaka chitariki 25 nemo omutenyoyo Kenya Harambee Starlets yani etimu nene y'abasobati ya Kenya noere nero ase ekemerano ekyo niko barachikogenda asense ya Faransa ase barachikogenda kuyarigania abosio bwengoyo eyo ya WAFCON erabe asense ya Morocco. Kenya nigo ebekire ase group A ase erachikogosoria na etimu ya Morocco chitariki 25 nemo chitariki 30 mutenyoyo egosori amone timu ya Senegal. Chitariki 3 cyumutenyo 5 na 3 bagasori amone timu ya Algeria. Grupu B nigo ebwate Burkina Faso, Ivory Coast, South Africa amone timu ya Tanzania. Grupu C nigo ebwate Egypt, Malawi, Nigeria na boigo Zambia. Grupu D nigo ebwate Cameroon, Cape Verde, Ghana amona Mali. Beldino Demba nero mokocho monene obo nigata babuna nago kigwa amono kwa heri okuya banyorte kura semo la igwense William Ruto. Tunaondoka kwenda Ufaransa kesho na tumekuwa na kambi nzuri hapa hivi. Tumeweza kuwa na mazoezi na tukaweza kuwa na mazoezi ya kujipima ama test match. Na nikiangalia naona kama imebaki vitu kidogo tu ambazo tunafanya ama tunarekebisha kutokana na kile tuliona kwa hizo test match. Tukipata time nzuri hapo hivi France tutaweza kufanya marekebisho ya hizo vitu kidogo na tuwe tayari. Naam, tumefurahi sana kupata send off kutoka kwa president. Vile nilisema hiyo inamaanisha anatupatia baraka yake na anatupatia support. Na kwa upande mwingine pia ni pressure kwa sababu pia anazungumzia mahali angependa tuweze kufika ama tuweze kujisukuma. Na tumefurahia sana na kwa saizi wanaenda kuingia kwa mood ya concentration. Wana feel camp iko near, at the same time ni acclimatization for us kwa sababu mahali tunaenda tunaambiwa weather iko sawa na mahali tutachezea kule Morocco. Ase engoyo ya World Cup egenrete eyo yekire ase chi semi final etimu ya France yaitetuwe na Spain chiko libere ase liga na lisagero. Lero chinsenye England egosori amona Argentina. Chifinali niko chirape Jumapili chitariki 10 na kianda omutinyoyo chinsa inye cha magoroba ase Spain eganyerete omubui kurwa ase England gose Argentina. Egosori yoko monyero namba 3 na namba 4 nigo erako yuko lituko Jumapili chinsa 5 cha ekemambia ase France eganyerete oyogo chikoitwa kurwa England gose Argentina. Wycliffe Tyson Getembe Chigosori.
Mwanchomo ligereria oroboti urukuru ase kiunga chigosori nonko ya kolera maiya ase enchira yoboikano ye chinsa ibere bya mono sana ase ngencho gusangana intwe kurugaiga Getembe TV yenda kurigereria nabo igo kwego keri miroberio au ekerato bwatiranire Wilson Makore kurugali asensemo yebi manyirio DJ Atsan kone kirio gene chibicha bya wikire tumerne nandige kuraga chinsa inye ngoletera yande ase enchira yoboikano nigongo gotigano bosembi wa Getembe nje nigongo kwa Ruth Kemunto. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Man, ninjo Bangina ninjo. Aliondigeretia. Utachi kulina monte. Ale karichinto veransa ya. Toma kulina. Aye tobwati gali okoyekora. No leru ndarundi ye tobwati. Aje tubwati ingiona kuwekanira abantu bandi ingyo kuwekanira abantu bandi kali bya isana kali bya obwate bike na bana ubao nya hako ne bintu bya hako ite isana kali yona gosongora liko tujumona ngori ngakinera kali ayo tati kuli na motaka kanyera chinto beransoria aya nyambichu wati kobombe nyongo kona mukubata bwati mwana wala shenyo mukubota hii ngakikokoro shenyo numa tomo kubare iyo tulikia katukia abantu bali mutuli byoma bagatumire no bwate aya nyambichu utachi kolina mote aya kali kanyere kia toberensa tikale wako nyara kolina baline ayo utachi kolina mote nyambichu aya kali chinto beransa Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Mangana Man, ninjo Bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwase che company au obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwase che company au amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyira nka mbabwato mukali obunje bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukali wa forklift asibego mukali wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolera ibintu biga aseligurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom mwigo no tukutuka sakuru ku JM Towers ange na Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere singwe transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.